Saat ini kita memasuki jalan provinsi dekat Pekan Awa Ai ini. Wow, parahnya luar biasa. Ini hampir 1 kilo kayaknya panjangnya ini. Dari jembatan, wow, menuju pekan. Oh. Ini apa salahnya ini kalau ditimbun pakai batu besar aja ini? Disiram pakai batu ini. Nah, ini kayaknya bisa ini. Semoga pemerintah yang sering lewat di sini dan para DPRD, para SKPD, pemangku kepentingan lah. Ira bapak-bapak ada. Saya si manörö lala andre ne. Ena'ö tola lasisip khö tunjangan ra andre mena'ö börö na lö hadia kefe pembangunan. Lagi buat tunjangan ra andre. Na eselon 2 ba fa 20 juta sara wawa. Ira kepala bidang pada kepala seksi. Isa na labe manö mena'ö böi sa wone sara wawa tunjangan. Ufaigi omuso dödö niha mbanua ba wanörö lala da'a. Lasiram foma karani danö mena'ö dan harus lalawai'ö. Bale. Ena'ö tola lio lahaogö lala andre tou marase. Ya. Ya mato-mato ngawawa labe tuzangara ya andre mena'ö banua ira amada andre. Bero ma'ökhö bola törö-törö tou lala da'a soama. Ba wa lö göi ba mobil dinas nifake-fakera. Coba na mobil pribadi ra da'a, pasti mangara dödöra sideide. Jadi börö me mobil dinas nifakera, are azare'a. Iya kan? Ya nama dadai jadi bokai lala nidanö. Fadekha tou. Saohagölö Bapa. Tumbu ba dödöu wa mokai lala nidanö, ya, ifahuwu ndra Lowalangi. Ya. Wow, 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 wow. So ndra wakil rakyat ba da'a ba khö faigi, wa lö numari sai lö. Hadöi tödöra sideide wangihaogö lala da'a bale, ya, latibu fomakara mena'ö. Nagu le. Au! Motabana bak. Motabana. Ya, iya. Mai poko zime ba Gunungsitoli bosa, hati-hati na mirugi sai gabaya andre. Tenga ufeta'u i bale. Tenga ufeta'u sa. Ah, löwö. Raso. Ah, oi bakha mokiba petuada. Na tola-tola mibaero göda si no tame ge. Luar biasa dah. Labu he. Oh. Amoka. Fakhai da tokar danda. Ya. Awalö, futa, futa ba gabera, futa ba gabölö, fagölö-gölö manö. Maka törö manö sa'ae. Lala da'a sa'ae. Ba ira amagu famareta. Nagu na. Haogö mai fulala da'a andre. Para. Wow. Wow. Para da'a sa'ae, hatö galoni danö andre hisa. Oh. Ya. Mafatunö khömi he, para lala da'a, hati-hati. Hati-hati. Na salukhö manö rösa ba tola manö mamoka-moka. He. Ah. Bale. Wow. Sabar wa truk tanö föna. Da matörö. Wow. Tafalali, fandraga dania ba törö sa'ae göi. Oi, mamoka. Mamoka. Lö lala. Lö muhitari. Na mobil ndra amada fagawe negeri da ba, ufagine da, bagia-giara. Börö so biaya wangihaogö. Parah. Apa da na satania ya si parah si saat ba zoroso. Lö manö wa parara da'a ya ide. Atö ba zoroso andre sisa. Ah. Ae'ae ia, atö wa zoroso. Ya isa zoroso. Manö göi zoroso da'e. Ya tou. Bakha-bakha datou. Ayo mutörö da, uta bakha fölö. Op. Op. Ya. Au. Au. Zoroso da'a hiza. Oroma zi öli bösai da'a. Sudah nampak besinya ini. Semoga tidak runtuh ini jembatan. Wow, wow. Oke. Sampai jumpa. Sampai ketemu di lain kesempatan dan di lain waktu. Au! Moka. Terima kasih.